Di sini saya sudah siapkan beberapa macam bahan. Yang pertama adalah obat tablet, termisin, kemudian kunyit, kemudian ini jahe, dan juga bawang putih. Halo teman-teman, salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam sehat dimanapun kalian berada. Semoga kita semua berada di dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Dan terkhusus semoga peternakan kita semua selalu diberikan Tuhan rezeki dan kelimpahan. Amin. Oke teman-teman, jadi saat ini saya akan perlihatkan ada di sini ada 2 ekor, tapi ada 1 ekor yang sekarang dalam keadaan yang sangat sekarat teman-teman. Ini dia teman-teman. Nah, ini penyakit, bukan penyakit yang menular, tapi penyakit ini bisa membahayakan diri ayam ini sendiri teman-teman. Kalau kita tidak antisipasi atau obati secepat mungkin, maka ayam ini bisa mati. Oke teman-teman, jadi pada saat ini saya akan perlihatkan ini adalah kandang karantina bagi anak-anak ayam saya yang sedang sakit. Seperti ini 4 ekor, tapi yang 2 ekor ini sudah mulai sehat, membaik. Yang 2 ini belum ada perubahan teman-teman. Nah, ini semakin memburuk. Kalau yang itu sudah mulai ada perubahan. Oke teman-teman, biasa penyakit ini disebabkan dari perubahan iklim atau perubahan cuaca, dari panas ke musim hujan. Dan saat penghujanan telah tiba, ayam-ayam atau anak ayam seperti ini biasanya kedinginan. Nah, yang perlu kita lakukan adalah kita perlu menghangatkan ayam kita ini teman-teman, agar ayam kita ini terjauh dari penyakit seperti ini. Ini adalah salah satu kelalaian saya, karena saat curah hujan mulai tinggi, karena seperti saat ini teman-teman, di sini sedang hujan dan curah hujannya lumayan cukup tinggi, lumayan cukup deras, sehingga membuat ayam-ayam saya ini menjadi sakit karena kedinginan. Nah, seperti itu teman-teman. Oke, jadi saat ini saya akan mencoba mengobati ayam saya yang satu ini, yang sekarang yang sakit ini teman-teman. Saya akan mencoba menggunakan obat-obatan seadanya saja, tapi tetap saya akan gunakan obat-obatan dari pabrikan. Nah, teman-teman perlu simak terus video ini agar ketika teman-teman mendapatkan ayam seperti ini juga, teman-teman bisa berikan ramuan seperti ramuan yang saya berikan ini teman-teman. Semoga ketika kita berikan ramuan ini, ayam-ayam ini bisa sehat kembali. Oke? Jadi simak terus videonya teman-teman. Langsung saja kita siapkan bahannya terlebih dahulu. Ya oke teman-teman, jadi bahan yang akan kita gunakan pada saat ini, yang akan kita berikan ke anak ayam kita yang sedang sakit. Di sini saya sudah siapkan beberapa macam bahan. Yang pertama adalah obat tablet, termisin, kemudian kunyit, kemudian ini jahe, dan juga bawang putih. Nah, sebelum kita berikan ke ayam kita, saya akan jelaskan terlebih dahulu apa manfaat dan kegunaan kunyit ini untuk anak ayam yang sedang sakit. Oke teman-teman, jadi kunyit ini berfungsi sebagai antibiotik. Jadi sangat berkhasiat tinggi untuk tahap penyembuhan pada ayam-ayam kita yang sedang sakit. Nah, kenapa saya gunakan jahe? Karena di wilayah saya ini musim hujan teman-teman. Jadi saya perlu jahe untuk menghangatkan. Kebetulan karena jahe ini bukan jahe merah, saya sarankan kepada teman-teman, kalau ada di rumah teman-teman jahe merah lebih bagus teman-teman. Kebetulan karena saya tidak punya jahe merah, jadi saya berikan jahe yang ini saja. Saya tidak tahu ini jenis jahe apa. Kemudian bawang putih juga bagus sebagai proses untuk membantu proses penyembuhan pada ayam kita yang sedang sakit. Dan ini termisin sebagai bahan utamanya teman-teman. Oke, langsung saja kita berikan ke ayam kita yang sedang sakit. Oke teman-teman, jadi sekarang kita akan berikan ramuan ini ke ayam kita yang sedang sakit. Saya ambil dulu ayamnya.
Jadi kita akan berikan ramuan ini ke semua anak ayam kita. Kebetulan saya ini ayam yang sekarantina, dia modelnya seperti ini teman-teman. Dia ada gangguan pernapasan, jadi kita akan berikan. Pertama kita harus berikan kunyit terlebih dahulu sebagai antibiotik. Kemudian kunyit, bawang putih, kemudian menyusul obat tabletnya, Termisin. Nah, biasakan teman-teman setelah kalian berikan ayam kalian obat, biasakan lehernya itu agak dibantu teman-teman seperti ini, supaya ramuannya cepat masuk ke tubuh ayam. Nah, kemudian yang ini ya, oke teman-teman. Jadi simpel saja pemberiannya atau memberikan obat. Asal tiap sore teman-teman rutin berikan obat ini ke ayam-ayam kalian, pasti ada perubahan. Ini sudah mulai ada perubahan sedikit. Oke, lakukan terus ramuan ini atau berikan terus ramuan ini ke ayam-ayam kalian. Kalau sudah sedang sakit, berikan tiap sore bawang putih, jahe, dan kunyit. Atau bisa juga teman-teman campurkan dengan ramuan atau obat toko seperti Termisin dengan tetraklor juga bisa teman-teman. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Salam sehat dan jangan lupa klik tombol subscribe-nya teman-teman. Oke, salam sukses.